Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 2 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Arkanor mazé zennán Butidong town asé, Butidong townor mazé Mog bagi ókkolé añárar Ruáingga pablik ókkolóre zulúm gorédde, yiánor babote kessú hotá hoiyúm. Ar giyói de hailla 1 taríkor mazé Bangladecór kemor mazé, ei kem, 7 lombor kemor mazé oin dóijjile, yiánor babote añárar alem ókkolé, añárar murubbi ókkolé kiyólla oin dóijje hoór yián onoráre sáf fúnaiyum. Baade añárar Arkanor mazé ehón Arkan Rohingya Salvation Army ye larái gorédde híinoré dóngco goríbolla añárar dhoilla bodhoilla tonzim ókkol asé dé hétara plan gorér, yar age goijjíl. Endilla uggúa báiye information diyé, yián nano fore zaiyóre onoráre fúnaiyum. Tóile age cúru gorí aññí Arkanor mazé zennán Butidong town asé, Butidong townor mazé giyói de hailla lóti Mog bagi ókkolé fara fara zai zaiyóre elan goijjé dé, zodi ke tuáñra musúlman ókkol ei Arkanor mazé táka foredde óile, zonfoti matá gona ekzonottún 1 lak 1 lak Bormá thiañ diya foribó. Ar zodi ke no doódde óile tuáñráre guli mari añárattún tuáñráre mari fela foribó, tuáñra noóile Arkan sári zogói, héen hoiyóre fara fara zaiyóre elan gorí diyé. Yáni tará elan gorí diyé dé háñsa, iín hóbor lizai diyé dé óde añárar Ruáingga zennín furana tabbe ókkol accíl, tabbe ókkolé. Tóile hotá yiánolla bóli Butidong townor mazé zetará añárar maa boináin zindigi gorédde asé, etará bicí dhoror mazé asé. Bólke yióntu mac ibár bútore, giyói de mac 11 mac ibár bútore 10,000or uore lóti añárar báiyain ókkol héndilla Mogé dóri dóri lizaiyóre tará ziyólhánar mazé, gañrator mazé góla góla raikké. Ar tará ligiyói de híinor honó hóbor battíriyo nái, ar niyala dibo diyé héndilla yó nái. Tóile aró muúmikká hítara héndilla manúic ókkol dóri dóri lizaibó de yián dahá zar, zetará tabbe ókkol asé hétara báñgi báñgire hoór pablikore. Zodi ke tuáñra matá gona 1 lak 1 lak thiañ no doódde óile, tuáñráre óde yar age ligíl de manúic héndilla tuáñráre lizaiyóre bon gorí eribó, sóotta ete tuáñra thiañ 1 lak 1 lak diyóre Mog loiyóre gom ói zogói. Héen hoiyóre tará miçá dói ókkol añárar Ruáingga fuáñti fuáñti asé. Tóile mor báiyain, Butidong townor mazé yar age lóti Mog bagi hókumot gorédde guñça bosór hañsar gái. Añárar Ruáingga híyar age zendilla zulúm háil, ehón bólke aró bec zulúmor mazé asé. Yá tará zonfoti matá gona 1 lak 1 lak thiañ mager, asé de hétara dibo, nái de hétararé dóri ziyól dibo. Ar asé de hétara dilé yó kessú thaim baade abbar magibo, híin honó zindigilla buli hoiyóre 1 lak thiañ mager de no. Tuáñrattún eçé táka foredde óile añáráre 1 lak 1 lak thiañ diya foribó, héen hoóddiya. Ar hás gorí ze taráttu ehón thiañ mager, ze femili ókkolóttu thiañ mager, hétara yar kessú din age añárar Ruáingga loiyóre, Mog loiyóre larái óiye de héndilla thaimot, ar militari loiyóre añárar Ruáingga ókkol loiyóre larái óiye de endilla thaimor mazé yó óde Mogore modot goijjíl de endilla manúic. Híinottún óde Mogore thiañ di Arkanor bútore táka foreddiya. Zodi ke tará thiañ di no faredde óile, taráttu yala Arkan eri cúndor gorí zargá te zagói foribó. Yióntu kessú din age tará manúic Bangladec fargará di faribó buli thári, Butidongottún manúic ódun loi loiyóre Mongdur hékula aní féladi féladi zaitogói. Thiañ loi loiyóre ekzonottú matá gona 20 lak thiañ dóri loi loiyóre héndilla Bangladec foóñsai dibo hoi, tará aní fare de hoddúr Mongdur hékule, Bangladec hékule fargará dibolla rasta nái. Toi ya itará rasta híba zeto bon giyói, rasta híba zeto no far, ya ki gorér? Pablikore hoódde, tuáñrattú zodi ke eçé táka foredde óile, tuáñrattú matá gona 1 lak 1 lak thiañ diya foribó. Fañs zon táile femili mazé 5 lak, háñt zon táile 7 lak. Tóile mor báiyain, zetará koumolla báfa sinta gorór, decór baáre ar bútore uore lebelor mazé yiánor uore nozor diba deri. Acá gorí de onoráre hotá yiánoré buzái faijjí. Ehón aiyí Bangladecór kemor mazé. Bangladecór kemor mazé giyói de hailla 7 lombor kemor mazé TV tower hoó de yían mazé oin dóijje. Oin dóitte asimor mazé dóijje, kiyé hoódde oin dóra diyé, ar kiyé hoódde eggúa gesór tón fúçi oin dóijje. Ók, yiánor uore añárar kissú murubbi ókkole, añárar kissú alem ókkole kissú boktobbo gorér, hoóa hí gorédde, yián ekkán Allar gozob. Kiyólla Allar gozob, yiáno tará báñgi hoibó, onoráre aññí baçí gorí ekkán bidiyó deháiyum. Baade yó aññí hoói, ze zagagán náki furi giyé gói, ze zagagánor mazé oin dóijje, yián ekkán nait kelab, yáni añárar hotár mazé hoilé magihána. Zedún juan juan maiyafuain ókkol añárar Ruáingga héçe ham gorédde asé, iínoré thaime thaime cóni roibare tará héçe lizaiyóre nas gon gorá báito, nicá faní háwa báito, juan hoicca fuain loi, juan mela fuain loi, hítara híyan mazé boi, tará bout dhoilla bodhoilla córiyotor beruddé ham ókkol goríto. Yiánolla bóli añárar alem ókkole hoitó saádde, yián ekkán Allar aháiya gozob foijjé dé, iínor mazé honíkka oin diyé dé noó, yián ekkán Allar gozob. Yar age age nobir zobana ókkolor mazé yó endilla mamala óito héen hoi eggúa aleme hádis foriyódde hoiyé dé asé, onoráre aññí baçí gorí bidiyó gán ekkán gorí dehái. Fore zaiyóre aññí aró hotá hoiyúm. Tóile añárar Ruáinggar hálot, Bangladecór hálot hondilla óiye dé, añárar Ruáinggar hálot hondilla gorí boriyabó de yián onorá buzí faribá. Aññí onoráre baçí gorí ekkán bidiyó dehái, yián só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja Disemboror 1 tarikor mazé KM 7-or TV toweror ata hañsé ze ekkán furafurir góthona óiye, onorá tó dekór. Yián óilde de asé ekkán maiyafuaindor de asé natokhána hoilé hoó, kélahána hoilé hoó. Toi yián ekkán de asé doro mozbut cis. 1 minitor bútore de asé Allah tabaraka wa taalaye furiyóre sáñi gorí félaiye, sáf gorí, oin hóde no hódun Allar mohluk. Toi hás gorí añárar koumor bútore beci se Allah de asé zanar dilla mamala gorí din, zanar ham hódin hono halotor mazé Allah bordac no goré. Yar agor agor koum ókkolore de asé Allaye e zanar guná yiánor duara de asé hálak gorí félaiye de duniyattún illa asé. Ibni Majar uggúa hádis asé, Boni Israilor de asé torzu torika sóhi accíl, mogor zanar fuain ókkol foida óiyore nizor de asé córiyotore, nizor rosomore bodoli félaiye. Toi e hotálla zanar guná hóde yián illa de asé hérohom ín loi, índilla óde, índilla guná de asé Allah hono halotor mazé bordac no goré. Toi e hotálla hás gorí hoóidde, añárar koumor maiyafuain ókkol ehón zará de asé cúzuk faiyóre, mouka faiyóre kemfor mazé kessú maiyafuainde nizor zamai ókkolore félai, cúhar ókkolore félai, ar kessú maiyafuainde biya cádi no gorí nizor de asé cómore borbad di, cómore haçaiyóre, ziín niki de asé ki nam hoó, thiañ fucálla bóliyóre nizor izzotore beser. Toi ítaralla bóliyóre de asé ekkán iborot óiballa bóliyóre e cissan aññí onorár hañsé dir. Toi acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, ji, mor báiyain, onorá bidiyó gán fúni faijjó. Aññí honó bái ibá ze bái ibá bidiyó gorí diyé, híbare honó siní de noó, hí uggúar hotá loi buzá zadde, yó uggúa uggúa alem manúic óibo, hádis Kuran loiyóre hoór hísabe antas goríyore hoóidde, yó uggúa alem manúic. Añárattún yiánoré buzí luwa foredde, kemor mazé barbar endilla gozob kela ór, yián gozob kela dóijje héen hoilé, añáráre kessú báiyainde information hísabe hoódde, Bangladecór kemor bútore 34, 35 kem asé de héçe, endilla ekkán doro gorí zaga baindé de gór ar nái. Tolottún 2 fut lóti címolló dhálai gorí gorí bim di, thúnire kiyang címolló dhálai gorí di, endilla doro gorí baindé de héçe, toóu kiyólla yián ke furi failló, baade yó furi gorí 20 minit ói no ótore fanir gari aicé de niyaibolla. Tará yáttu aró terfalor sánir mazé oin dóilla uddún fanir gari faní mali niyai zagói, yián ke niyai no failló. Añárar murubbi ókkole, añárar alem ókkole kiyas gorédde yián ekkán Allar gozob. Tóile añárar maiyafuain, añárar Ruáingar maa bóinain iínoré yar age, 2012-or age, sansút ze no deké, goile sansút ze no deké de endilla añárar maa bóinain. Tóile aziya 2016-17 baade Bangladecór mazé zonor baade kemor mazé zedún toñcá añárar Ruáingar maa bóinainde gorér, yiánolla bóli Allaye boddac no goré. Mumkin thaimor mazé Allaye boddac no goríbo de, endilla zodi ke Islami biruddó ham ókkol añárar Ruáingar bútore am gorédde óile. Aijja añára Ruáingga buli no, duniyar mazé zedún musúlman zati asé, Islam dórmo mana de asé, iíne zodi ke Kuran hádisor bar kule zaite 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 ar rasta no táile Allah bordac gorí no farir, endilla ekkán nomuna dahá. Tóile endilla yar age age yó bout onora deikkó de alamot héndilla asé. Añár maa boináin zenin Bangladecór muhajir kemor mazé asó, onoráre aññí hoitó saiyum de, yar age duwá duri maiyafuaindór hoborttún oinno eler hoóide héndilla fúinno. Ze maiyafuainde náki ítarar alamot saiyé de sóori goittó, héçe ofis ókkolor mazé maiyafuain murotfuain ekku mazé táito, endilla kessú maiyafuaindór hoborottú ezzon oinno elle de héndilla añáráttu zana asé, bidibir sáñte añára Ruáingga báiyainde deháil. Tóile aijjó añárar maa boináinottú dhor dilor mazé no lage. Zar hoborottú oinno eler híbaye de hoboror bútore hoói fare, bar kule añáttu zendilla gorá foré, héndilla aññí gorí zaiyum, héen hoói onorá gorí zor. Baade yó híin meçir bútore ódde eri héen hoói duniyar goródde onorá dekódde ehón, duniyar uore yó Allah bordac nogoríri onorár hañsé Allar aháiya tháçal dir. Endilla ekkán zagar mazé oindó zodi ekkán hókumotor zagar dóil, híyanor mazé fanir gari diyán loti fanir gari ai endilla gónta hañsé ati fani mazi de, híyan fujja no óite oinno óniya. Ó mor Ruáingga maa boináin, Bangladecór kemor mazé táko de ítara, úñciyar ói zogói. Allar dhor dilor mazé rakó, añára uggúa zati, añáráttu Arkanot zagói foribó din. Añára Islam dórmo manúic ókkol. Islam dórmo ki hoitó, ze honó dórmo manogói, tuñí Kiristan dórmo manogói, Hindu dórmo manogói, Bouddó dórmo manogói. Ze honó dórmor mazé héndilla maiyafuainde e dórmor kitabor bar kule zai no fare. Tuáñra gorót di nicá faní hái, murutto maiyafuain cútkir dinor mazé zaiyóre nasá nasí, dóra dóri goródde híin, Allaye bordac goríbo néki? Nogoré de yián sóke dekón noní. Acá gorí de Bangladecór kemor mazé añár maa boináin ziín asó, onorá mumkin thaimor mazé nizor zíain dóri, héndilla nizor biçiyain dóri, ham híinor mazé dite, ham gorá forer goró. Tuáñra héndilla córiyotor biruddé óde héndilla ham nogoríba buli añár torfóttu onorár hañsé acá tákilo. Tóile ehón hoiyúm de, Bangladecóttun uggúa báiye aijja añáre duijja thaimor mazé telifón goríre ekkán information diyé. Yían báiyor hotáre onorár muúntu fúnai no fariyúm, aññí nize kissú hotá hoiyúm. Añára Ruáinggar torfóttun tará hoitó sádde nuwá loti dhái asé, tonzim hoó no foré, tonzim hoilé ítara yó uggúa larái goré de tonzim hoó foribó no. Híin hodún dhái, dhahañthi dhái, Bangladecór kemor mazé táke de. Héndilla ARSA baade nuwá loti dhái asé Bangladecór kemor mazé. Tóile e báibar hotá mozin buzá zadde tará beggílin uggúa. E folanar dhái, dosonar dhái, bout dhoilla bout dhoilla, ítarar zimmadar ókkolor nam loile hoór, iín beggúne tará zimmadar ókkole hotábattára hoóde híin loi buzá zade, tará beggúnor target óilde Arkanottún ARSAre fúrai felon. Yián yar age yó fúinno onorá, añára nize yó bicí bar hoiyé de asé. Yar age hoówa loi, aziya hoówa loi bec kom. Onorá fúno. Yíantu kessú din age, dui din age, zenin añárar furana tonzim Rohingya Solidarity Organization zeno RSO asé, intu háitto manúic mori giyói. 64 zon manúic bóle larái goittó gil, kintu sair zon basi hondilla hátiyar tátiyar foriyóre wabes aigiyé goi. Ar 60 zon manúcor aijó hobor fa no za, moijjé náki furi giyói né, náki Moge loi giyói, iín uddá hoi no fare. Tóile manúic iínor babote yó kissú hotá hoiyé de, iínore maijjé de hone? Añára yar age information failam de hísafe hoiyé de, iínore Moge maijjé de. No. Hotá yián loi buzá zaiyé ba ibár information hísafe buzá zaiyé de, manúic híinore maijjé de military. Ze military hawai hamla gorí ottún Boli Bazaror or hísar mazé zenin hamla goijjé, eçé iín moijjé de RSOr fuain iín. Iín accíl de harár fúañti, Mogor fúañti. Military haré maijjé de, Mogore maijjé de. Military ki Ruáinggare maitté aiccé de néki? Military ki RSOre maitté aiccé de néki? No. Etara ze zagar mazé néki Mog bagi terrorist táke, zaga híinor mazé hamla goríbolla military helicopter loi plane loi accíl de. Tóile eçé moijjé de hon tará? Añárar Ruáingga tonzimor fuain. Eén óile hotá yiánottú sáf sáf gorí buzá giyé dé, báiwar informationoré edikká eri añár nize yó sáf sáf gorí buzí fari dé, iín Mog loiré uggúa. Mogoré maijjé dé héçe zodi ki Ruáingar manúic moijjé dé héen hoilé, hotá yián loi buzá giyé dé, etará loiyóre Mog bagi loiyóre uggúa óiyoré ham goittó giyé dé héçe, tarár gaar mazé háñtiyar foijjé dé. Tóile añárar kessú murubbi ókkolé guruf bát ókkolor mazé hoói aiyér, iínoré tuwa noforér, iínoré óne añárar musúlmanor hoboror mazé hoboró diya noforér. Tará Mogor fúañti moijjé, taráre ei Mogor sitar mazé dofon diya zouk. Tóile mor báiyain, etarár hálot óile eddúr. Tóile tará Mog loiyóre uggúa, tará target ki? Zeéne añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore asé, taráre fúrai fela forér. Tóile cúde tará dhái uggúa buli no, zedún niki Bangladecór mazé dhái ókkol baindé tonzimor nam di diri, iín beggúnor target ARSAre fúrai felon. Kiyólla ARSAre fúrai felon héen hoilé, yala hotár gujjar mazé aiyí, zedún Bangladecór kemor mazé tonzimor nam diri dhái baindé, etará beggún de asé WY bes óiya, WY bes óiya. Tóile WY zodi ki bes óiya óile WY iín ane hontú bese hontú, hás gorí zetará social mediaré sób mor báiyain onorá becar hom zano. WY besa kina goróiya óilde ek lomborottú Cinattú aái Bormár mazé, Bormáttú aái Bangladecór mazé fara de. Tóile e ziníc iínoré zodi ki Mog bagiré Arkanottú fúrai félai de óile, dóngco gorí félai de óile, Bangladecór mazé zetará dhái bañdíyoré WY besa kina gorér, etarár códori bon ói giyói. Kiyá? Ehón códori gorédde Arkanor mazé Mog bagi, ei Bangladecór ekule añárar Ruáingar bagi. Toi utará itaráre der, itará, e Bangladecór mazé zodi ki dhoilla bodhoilla tonzim iín no tákile Mogor hamani céc. Bangladecór mazé zodi ki, Bormár mazé zodi ki Mog bagi no tákile, e Ruáinga tonzim diyé de, nam diyé de, iínor hamani céc. Toi yiánolla buli taráttu ze honó kucóre Ruáingar maa boináin diyé óile, nizor maa boináin diyé óile, taráttu Mog bagiré zinda raká forér. Manúic di farouk, ar thiañ di farouk, maincóre zulúm goré farouk, ze honó surotoré tará ziyótor mazé Mog bagiré raká forér, hás gorí agagura no saiyó. Mongdu thonnan, búti dhoóñdda no. Añárar zeéne dhahaiththa tonzim ókkol asé, iínor beggúnor target ekkán thon basa raká forédde Mongdu gán, zendilla niki e Bangladecór añáráttu border faiyí de, borderor híyan basa raká forédde, muçe tará códori zari táke fán. Tóile zettór mazé añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr commandership Háfez Ataullah sáfe azazir elan diyé. Yala añára azazilla larái goríyum de. Añárar Háfez Ataullah sáfor, onorá yar age 2017 ttú hotá fúni fúni beggín fúni no de tará buzí faribá. Ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla, ek ek dhoilla elan goré de. Tóile ehóntu lasor elanor mazé ki hoil de? Azazilla elan goijjé de. Eén óile tará incáallah azazir ham gorí zaibou. Toi zettór mazé azazir ham elan diyé, taráttu feçor bútore feç koráni dóri giyói. Yade añárar códori bon ói zaiboi. Añárar edún 10 20 zon, 10 20 zon, 30 zonor dóre añárattú manúic asé, tarár beton hontú diyum? Añárattú hátiyar gulá hoçé faiyum? Tarár sinta yián. Tóile taráttu hom az hom Mogoré sáñt diyé óile añárar ARSAre fúrai fela forér, ARSAre zitete no diya forér. Noóile tarár hamani bon ói zaiboi de. Onorá báfile buzí faribá ze sairgúa fua laráttu firi aiccé, e tarár héçe 17 bosór furaiyé de fuain nái. Baade yó tarár fuain hínor interview mozin buzáiye de, tók de tará hátiyar faibó, tók de tará training zanibó, kessú noódda zane. Guli gura fuain de idor mazé, añárar Bormá thiya 200 thiya, 300 thiya de guli kinde de thus thus maribólla. Honódin híin oddó no mare. Héndilla fuain hodúnoré Mog bagiré diyé. Mog bagi lizai, ziyón mazé military hátiyar maribó héndilla zagar mazé lizai boógara diyé. Uitará dháli di uráre mari félaiyé. Tóile mor báiyain, acá gorí de onorá añára Ruáingar hálot hoddúr ói aiyédde ar hoddúr óibo de, ar Ruáingar target ki? Zeéne Bangladecór kemor mazé añárar tonzimor nam diyóre Ruáingare zulúm gorér, etarár target ki buzí faijjó buli acá goromor. Hás gorí abar lasottú ó hotágan homor, Bangladecór muhajir kemor mazé añár maa boinain zetará añár báiyain biçiyaindóre sóori gorá diyó, zíyaindóre sóori gorá diyó, sóori gorá forer, tuáñrattú hána ranár duk óiye, sóori gorá forer goró, endilla córiyoti beruddó hamottún basi tákiba buli acá goromor. Hás gorí añár bidiyóre eddúr mazé céc goillám. Añár murubbi ókkol, añár báiyain ókkol, zetará añár bidiyóre fura foijjonto soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.